Sekangna rok o video clip no nai di. O video clip no nongmani yagulo mokol ni muktui thagui tongliya. Buma bwsani bagui chirik kapkha bwsani kwthwi kwthwi no mandir twlangwi shiblingo berawi buma bokhro dewalo toktogui saksa kapsukha tei bwsani janno phirogui ready hinui request khlaika mwtai rok no phiaba omo sudu film omo hai rogo simise omo hai nukjago je mwtai bwskango omo hai khlaiwi request khlaika hingkaile mwtai rok khairokjagui rwnai phiaba omo reality se jemsuk pano omo hai khe request khlai tongdi mwtai rok kunu dino phano omo hai khe phola twlangwi thangmano teisa kiflui rwglak phiaba buma kunu no nukhurjagya wngmani bagui bwsani pholano teisa kifli mano muchungmani bagui bwsani kwthwi no mandiro twlangwi shiblingo berawi ar jagao chirigwi kapkha photo no bubuwi tei bini bokhorok bo amsukno tokkha tei tokma bai ar jagani hoite thwi bo phaika lala liling khlaiwi phiaba thwi phaimani yagulo bo thagui tongliya request khlaiwi mang tongkha je swkjora bo lengya sa. O video belai kheno social media o viral wngjak tei bini bagui jotono kha dukhu nangma rok bo nukha. Bo jorao sabo tamo wngwi thano kebo phano sawi manya nijini bwsano kwma jagwi torilok riwi sikla sok riwi omo hai khe yakar kwlangjakha hinkhe khoroksa bumano bujio bwsukse kosto wngwi tongna hinui. O video clip no social media o viral wngmani yagulo je borok o video no nukha a borok kabyawi tongwi manliya mokolni muktui thagya khlaiwi jesa borok phano o video no nukmani yagulo mokolni muktui kwlainani nangkha hinkhe o bwrwi borjagani tei tamo khe bini bwsa thwinani nangkha obono tui phaidi kisa saimanlainai. O video wngkha Muzaffer jilani Brahmapura thanani ganao. O cherai lumkotor lungmani bagui bini umor sudu 4 bosor siko tei 3-4 dino no lumkotor lummani bagui bithi charijagui omo hai khe langma chonani nangkha. O kabui tongnani bumani bumung wngkha Priti bini 2 jon bwsa tongo khoroknwi jotoni kusu wngkha 2 bosorni tei okra wngkha 4 bosorni je thwinai. Bwsai Shambhu Meheto din hachira samung khlaiwi borokno pusiwi charijao. Bwsla okra 4 bosorni cherai Kartik 3 din romwi belai kheno lumkotor lumjak. Priti bini bwslano 10 April o Ganani kaisa hospital o twlangwi thangkha bithirok chariwi saline rok riwi de hamno hinui. Aro thwi porikha kwbangma test tei ultrasound rok bo khlaijakha phiaba amo khlaibaimani yagulo bo Kartik thik wngliya. Aboni yagulo 11 April Kartik no tei kaisa hospital o bharti khlaijakha. A jagao 2.5 ghonta jora treatment khlaijakha tei x-ray tei onno jaj rok bo khlaijakha kwbangma no. Tei x-ray tei kubuni jaj rok khlaimani je report phainani swkang no bini bwslani langma chonani nangkha rest in peace. Nije hospital ni caretaker Ranjan Mishra sawi khwnarika. A dino sarikni digio o cherai hospital o bharti wngkha tei Colombo belai kheno kajak ICU o bharti khlaika bono tei ICU o treatment riwi tongmani jorao no bini langma chonani nangkha hinui sakha. Tei o treatment riwi tongma jorao kunu bul wngya bo sak no afuru langma chowi thango hinui sakha tei buma je kabui tongnai obo saka teisa social media o phaiwi jefuru kaisa hospital ni tei kaisa hospital o bharti khlaijakha afuru ar jagao bithi charima bai ani bwsa langma chonani nangkha hinui bo koksiljakha buma. Aboni yagulo kheno doctor rok bono aroni hoite dagarwi fataro tiklai rohoka hinui sakha.
Jotona belai kheno request khlai ka narsong no phiya ba keo phano bini kok khnalia aboni pore bo mondir o phaiwi mwtai no simi nukjagui bo mwtai no phaiwi request khlai tongphaikha.